Te whatalofa, whawhelo i atu, whawhaman malo Yesu Keriso, sa moa i le maleifua mai le nei tae manuia. A lor so i fua manuia ma langi e mama. Si o tātou tāpua e i le atu. Le li e, o whai oe ma mea mātou tēnu nofu ai le atu pulanga ma le atu pulanga. Au le whanau mai maunga, i le whai a fo e oe le laulangi ma le atu laulau. O le atu a oe mai le babau, e o e le whawau. Si o tātou te talo. Fia mai alo wa nganga pai e lunga ia te mātou le li. A whapeo na mātou whaalata lata atu i lau fio. Ala i la mātou tāpua inga i li nei taeao. So swani mai ia te mātou. Nei e langona ina e mātou la matanga o le nei aso whaatasi ma lau fio. E manu iai, lau fina ngalo feta lai mai. So swani mai le li e lo nganga. Ene e maua e mātou le nganga o tāpuai. Tuina tuai le vi inga le whaafatai ma le whaamanu. I lau lava suafa Yesu o talo tuai nei. Amen. Whaitawina se upu tātou te mawhawhau whaatasi ai i le nei taeao. O le whaitawina le awhianga pa ia a le atua. Mua Samuelu alo na mataa upo se fulu ma le valu. Fai upu mua e o le fitu. Mua Samuelu, mataa upo se fulu ma le valu. Fai upu mua e o le fitu. Ia whaafonga mai a. I le whaitawina o le awhianga pa ia a le atua. Wa umaatua na upu ia Saulo. O na pi maulea o le loto i o nā tāna le loto tā vita. Wa alofa i o nā tāna ia te ia. Pei o nā alofa o ia te ia lava. Wa ave e Saulo ia te ia i le aso. Wa ia le mawhai lava. Ina ia toi fo i le a inga o lona tamaa. Ua osi e i o nā tāna le whea inga ma tā vita. A wa alofa ia te ia. Pei o nā alofa o ia te ia lava. Wato e se fo i o nā tāna lona o futala loa na ia te ia. Wa foa ia tuai ia tā vita. Malona o futino, a toa malana pelu, malana aufana, a toa malona fusi. Wa alu atu tā vita i mea umana awina ai o ia e Saulo. Wa whaauta uta ila nā mio. Wa tōwhia fo i o ia e Saulo, e pūlei au. Wa fia ia te ia le no uma. A toa ma au na Saulo. Wa o mai la tōu, ina ua fo i mai tā vita na ili fasinga o Filistia. Una watu ai leo fafine mai ai uma o Israelu, ua pepese. Masisiva, e whawhita ia i le tupo Saulo. Ma topa, ma le oli, ma apa tangi. Wa langi whetali ia i fafine ia la tau siva. Ua whaiane, ua fasie Saulo ana to afe. A o tā vita, ana se fulu o afe. Ia whaamanuia mai le atua, i le whaita wina o lana whionga pa ia. Ia tu mawatu ia te ia le vi inga, e whaavavau lava. Amene. Se tātou wifo matatalo, o mātou tamapa iai, le tupu lau a fio ma le lioli. O le atua oe le vavau e o lava i le whaavavau. O lo mamalu ma lo pa ia e te ufu ai le vi inga. Wa o sisi le salava lau fio le langi lunga ma le lalulangi nei. O tupu ma lava ma li i ma fai pule le lalulangi nei. La teo mai fuatu ia te oe. E vivi fo ia unga luenga ma lava ma vi ia lo suafa le li ia e whaavavau. O mātou atu o luma i le nei taeao. Si o mātou si whaatasi ae o le vi inga ma le whaaftai i lau fio. Wa we manu malo i lo lofa ma lo wanga lei mai pea mo i mātou i mea ma lava. Nei o mātou vai, ma mo wina fo i le nei asu fau e fo ina mai mo i mātou. E ulava e tai tonu, ro ala whai mai nisi o lau whanau i lo i matamalingi, ma tala whanau noa. E maulunga lava la mātou tai tonunga, lea li e. Ma le whātou tuanga e te leo tau ma mau mai la toi taimi whaingatā. Wa lau su atu fo i lau whanau whia au mga luenga o le aso. Whaftai le malosi ma le ola whafo ina pea, lo mātou maua. Whaftai le poto ma le ata mai e te fua i mai. Whatino i nai o mātou whaiwa ma tiute o le nei aso. Whaftai lo wanganga pa ia lo mātou whisoa son sili.
O lo whātonu whalawina ma tapasaina a mātou fuafuanga ma whamoemoenga o le aso. Whāwhtai ngā luenga ngā lulu e ai lau whanau. I tautua ina o a inga ka le sia manu ai maise se manuia mo le atunu. Le ngatai sa mo nei ai whapea foi atunu e mamau o lo mātou nofo mau mawai. Whāwhtai le tala lei a Jesu Kiriso o lo whailoa mai ai a te mātou lo lofa sisiresi e le au noa. Wau o ina ai foi mātou yala o le file mu o lau fio. E taitaina iai o mātou nganga o lo nganga pa ia lea. Whāwhtai le soifua ngā lului ma soifua tautua o lau whanau. Ni natina ina o lau whiau ma ngā luenga. Ka le sia ke siano malawa. Le ngata i Amerika Samoa nei. Whapea foi ma lo tuto tasio Samoa. Ai whapea ina foi le lalulangi atoa. O lo tautua ai alo ma whanau o Samoa. Whāwhtai le ngā luenga whai pea. I le au ma le poa na i o mātua Mātua. Lo latu te talo mai maota malawa. Whāwhtai lau whainga luenga te Tofi e kālesia ke siano malawa. Lo whaia pea le whaiva o le tau longo. Lea o lo fina ngara pa ia. A toa ma le latu te talo whātawa nau. I taimi uma maso uma lava e lea o noa. A wāse manuia mo te ngata uma o le lalo langi. Lea tuai, mātou te le whangalo ina le lofisi si eso o lau fio. Na ea wina mai ai lo lava lo pelo Jesu Kiriso. E maliu mo i mātou le whanau ang sala. O le lofa tu noa lea o lau fio. O whaalia ia te ia. O whai ai o ia ma ang sala i mātou. O mau ai foi i mātou le mauti noa i le ola whawawau. O e fo ina ia te ia. Whawtai le tua. Ono e Jesu. Mātou te whātou ese atu i lau fio. Le li e. Ono wa tumu lava i mātou i te seri ma whale tonu. O mātou a mia le anga ma whaia pēa le angsala i aso ma lava. O mātou le usita ina au polo inga mau whātununga. Ai wa whai lava o mātou loto. O mātou le whaalongo i le musmusunga alo wangang pa ia. O lo fisosa ni mai im whātontonu whalawina o mātou langona lilo. Tonu ia te i mātou. O mātou angsala lava i mātou. Ina o mātou le mwhai o na whailo atu lau fio i le lalo langi o tangata. Whaia ina i mātou i aso whai soo i whaaso songa matuina nau o le ola nei. O mātou wala au atu le tamai, se e alofa ma whaafonga mai la mātou te talo. Whaamangalo mai a te i mātou le whanau ang sala. Te talo foi le li e, ne ia manuia le nei aso i tapo inga na i o mātou Mātua. Tu asin sina i maota malawa. Te talo foi i alofa ngia, maftianga o lo fia ngai ai ma lau whanau whātua tua i le nei aso. I ngase o le tino, le mawhau atoa ma le anganga. Se e wha maisi atu fo i lau fio, i e wha no ma lava. A maisi e mawatu a te lātou, le mawhanawhana ma le file mu o lau fio. A lau whangia lau whainga luang Tofi o le tala lei, ia fio anga tai tasi. Ia, a lau whangia, le whewa iai o lau whanau i ala uma lava. A maisi alo le ea le sami ma le whangai le eli. Manuia le nei aso i ngā luenga o lo i tonu a inga, a maisi o nuu, e iai foi le file mui a sa moa ma le lalo langi uma. Te taro foi mo se file mua le lalo langi, le li e o whea ngai mataua, ma misa ma whewaiwa inga. Ia whapupula atu iai lo manu lama, ini e surungi ai o lato loto pōngi sa. Ia pisosa ni mai lau a fio, ma whamanuia foi se upu mātou te whalongolongo iai i le nei taeao. Ia whapea, mtaita ina ai i mātou umalava lau anganga pa ia. Ia mātou whalongolongo maltutoa. Awa ina ai i mātou le li. Ina ia vi ia masanga vi e pēa lau lava a fio. E ala ia Jesu o mātou te talo tuai nei. Amen. O le launga le suafa mamalu o le tua le tamā. Te alo ale anganga pa ia. O le tusi sa tātou whaitawina. Mua Samuel mtau pusu ma le walu whaupu. E ono ma le fitu o whiwhilia e whai mā tātou matua. Ono atu e leo whawhine na ia ai umo Israelu. Ua pepese ma sisiva e whaftai ai le tupo sauro. Ma topa, ma le oli, ma apa tangi. O langi whtai ai whawhine e lātou siva ua whaiane. O whasia e saulo ana tō afe, au tā vita o se furu afe. O lau tū peo na mai le tusi whaita waso i le nei taeao.
Tali atu I pese o langona. Tali atu I pese o langona. Responding to songs of emotion. O le nei tala sa tātou whaalongolongo nei ai. E pei ona sa whaitawina nei. O lo whai mautū. E taitaina iai tātou I lau whaafunga. Ma le tātou whaalongolongo. I le nei taeao. O se tala o lo momori mai ai. Se wheau whaamarisi au. Mo tangata umalava ke siano. Ai mai se lau whātua. E mawhai ona maua mai le nei au nanga I le nei taeao. Wawa noa tāua foi. E mawhai on tātou maua ina. E te tala ina ai I le tātou whalongo. I lona whetalai mai. I mea tātou te manu ai. A se awa noa foi. Si o tātou au ili nai. Le mea o lo ta otu ai I lona whinangana moni. So swani le matimatina. O tātou langa ngai luma. A wā le tautua ina. O lana ngā ruenga. Ma le tala leia Yesu Kiriso. A le tala ua mai se mea na tupu I le whenga inga tuai I le nuu o le atua. O se whainga winga ese foi I le whai tau atu iai. O leo o whaalia le tua ainga soifuanga e ao o na tātou ola ma soifuai. A wae le te tau lava o na nātia le mea moni. O whaalinga o le alofa tu noa le tua I o na tangata. E le mwhai foi o na tātou saluina I lalo le kāpeta. Se tūlanga ua whaali manino mai ai. Le alofa le tua I o na tangata I le lalo langi. O I tu sili fo ia. E sili on tāua I le tala le lei. E tu sai ma le fina ngalo o lo tātou tua. O la ngona o tangata. Ina ia au mai. O lātou la ngona mai mea moni lava. O lo I tu tonu o lātou lotu. Ai le o le tā inga solo I la ngona o isi tangata. O le fina ngalo moni lava o le tua. Ia whaali mai lava la ngona tonu. O lo I lo loto ma lo loto. Wa o la ngona ia. E wha maoni ma fia iai o ia. O le tala wa ave mai tu tonu o le nuu filfilia o le tua. Ona o le pese. Sa pi pese ai fafine. Sa o mai ai uma o Israelu. Wa vea nei ma pese e fai. Ma tala wha solo pito le nuu o le tua. O Israelu. Ona o se pese. O lo wha alia manino mai e la ngona moni o tangata. O la ngona o wha alia ai mea moni. O I to tonu lava o lato lotu. O te tai tonu. O mea ia sa wha alia tu iai e le tua. I nei whawhine e pepese ai. O se mea na tūlai mai. I le nuu o Israelu I le taimi o le whea ngainga tu ai. A o se mea foi. E le I tupu mua I le tala whaso le pito o le nuu o le tua. O le tūlanga ese leo le nei tala. O no Mātua mo. Bori mawina I le lalo langi uma. I le matau tia o le mea na whaia I le tua. Bo lona nuu o Israelu. O se tala o manino mai ai. Le matau tia tele o le tua pre amo. Leo lo au na matapua I ai Israelu uma. Ona ua whamanatu I ai Israelu uma langi uma. Le sili ese o le tua. O le te ilatou. O le tua e pule. Le mana ma le malosi uma lava. Le ai se tasi e sili atu I a tea. Tātou lama lei. I le tala I le toa filistia o koliata. Wha mai o le tala o se tangata maulunga ma le tino ese. Mo tauta ua I lona malosi tele. O fefe iai malo uma, ai mai se lava le nuu o le tua, malo lato tupu o saulo. Petai, na whaalia ai I a tāwita, le tamaititi e Peru. Whavenga le tua, I no whato I laroina, le nei toa malosi o Filistia, ma lave I na Israelu mai a te lato. O se wheau, o lo, a watu ai le lalo langi uma, mo e ita mai, mo whai le tua mo lato fili. O lo iai lava tua oi. E ngata ai lo lato malosi. Ma lo lato ai ia. Ai aua le sopo tua oi. Aua whai le sopo I tu e le o iai lo lato malosi. O le lato whaasanga tau I le nuu filfilia o le tua. O le lato whaasanga tau lava lea I le tua. Pe lava on whamanatu atu e Yesui. Ke riso I lona au soo. A whaia ino mai le lalani ia te o tau. Aua ne o tau popole ai. A wā o lato mua. Ona ino mai ia te ia. O te whamanatu foi lea I le nuu Israelu. E lato lama na lei. E leo le malosi po le mamalu. E manu malu ai. Ai petai. O le tua lava I lona alofa tu noa o sisilesi. O fo ina ye o wha maulalo.
atoa ma le tangata le tuau le tau aloa. Ma maulalo le tūlanga o lo soifu ai e pei o tāwita. Le leo moe alon tamā. Le tangata sa le aise manatu. E o lona o langa i se tūlanga maulunga. Ma le whae ina. Mai le vea ma leo moe e whai matupo i Israelu. O pe pesa e fia whawhino i Israelu. E le ina i ave le vi inga i a tāwita. A o le tua na o maia le manu malo i a tāwita. O lawe ina ilo na nuu mai ona fili. Sa pe pesa fine mai ai uma o Israelu. Se i whaalia lo latu o nganga fia i whaalinga o le mana alofa o le tua. O whaatoi lalo ina i le toa malosi ma le tauta ua o Filistia kori ata le ngoa. E u lava o Saulo sa te tau o anvi ai le wha mua ma le wha ea wao i o le tupu pe tai e le se mea te tau o na vi ai se tasi a o le tua te tau o na vi ia. Wa ngai mai nei le soro fine pese fia le fia lua i lea ma lo lato tupu o Saulo. Se i wha i loa lo lato fia wa o le mea o whai e ta vita ia kori ata o Saulo lava lea. Pe mai le tala o le upu moni lava e u lava o Saulo lea o loo maurunga i o lato loto na fia lua i ai nei tina ona o ia o le tupu peitai o le pese sa lato pe pese ai o loo mutua wha alia nino mai ai foi la ngona o nei tina o Israelu e le tu ua mawalalo foi i o lato loto le ngā luenga fita sa fia ngai ma tā vita i le whato i lalo ina lea o le toa malosi ma le tauta ua o Filistia o Israelu. Sa lato langi fitaliai i pese ma wha pe ifo o fasia Saulo ana to afe a o tā vita e se fulu afe. O lau tūtonu lava le nā o le tala lei sa moa i lau whafunganga. O lalo lava e sa ili ei malo. O mai se wha manatu mo i tātou mai la ngona o whiwhine pese o Israelu. E moni lava e wha alia le whinangalo le tua i tama vale. Ua o nai tina i nao na pō sa moa. E pei e lea mana i e tele so latu la ngona i upu whaia malo. Ai mai se lava tonu lava o ainga. E lea mana ia sa latu leo. Ma i lea tali tonu ina fo i tangata sa latu mori mau. Pe tai i le maita watu i le nei mea o latu whaia. O se wha luma lea i le tupu o Israelu. Pe tai e lei amana ia tele e le tupu o latu la ngona wha alia. Ona o le fia tele o lona loto i le manu malo o latu mo ina i le aso mai Filistia. O matua wha tutuli ina e le tua fafonga tupu o Saulo. Nei aua nei aman ia upo a whawhine Israelu o lo pepese ai. Sa poto mai tu umo Israelu. A wā o le upo moni lava. Ana amana ia e Saulo ia langona wha alia o whawhine. Ai longa o toi whiola mai i lato. Sa moa i lau whafunga. Awa lava tātou te whewhe whaali mea moni. A wā a whai sa iai le tua ma whawhine. Nei sa pepese whaali o lato langona moni ma le mea sa tupu. E whapena foi o nā wai le tua i se mea moni. E te whaalia ma whai lo atu i sou langona. A tonu na marma lama le lei lava whawhine i le matau tia o tūlanga e o iai lato. Pe ana marma lama iei Saulo tupu. Pe tai sa moa i lau whawhonganga sa nā tia le tua le tupu i le tupu pese pei o na ave ai le vi inga i ata vita. Ai tu i lalo lo lato tupu. Ona o se mea te tau lava o na whaalia. Sa moa e whape nā se langona mo i tātou le whanau e le tua. Tātou te le sa ili lunga le malo. Sa ili lalo. Sa ili le loto mau lalo. E nā tia fwoi le tua so tātou langona. Pea whai tātou te tau tala i le me moni. Ia manuia. Ono Jesu. Tātou vi atu i le vi inga e tau se furu mai wha. Mita, i mea whale a mata lawa.
Yo tātou wifo matatalo. Le tua whaafitai, ua whaiuna nei la mātou sauninga o le nei taeao. E tu natu I lau fio le lie, te whaalau te leina I whina ngalo malotu. E tu mau mai lunga e mātou, ma lau whanau whātou tu malawa, le manuia ma le while mua o lau fio le nei taeao. E lo saile Jesu Kristo ma le maftanga ma lau lava nganga pēia. Le ima taeao o lava, le whaavavau lava. Amen.